Esta ordem de trabalho que é muito importante para definir, analisar as estratégias e tudo mais para o benefício da nossa segurança comum dos países da comunidade da língua portuguesa. Expresso a maior gratidão do senhor coronel por este trabalho tão importante e também ao governo de Moçambique por ter sustentado a CAE e a nós, os que contribuímos. Eu vou fazer chegar à nossa capital sobre o atraso e vamos ver as nossas responsabilidades, porque isto aqui é muito importante. Iha parte loraik iha sesaun ida mak depois de kontinua hosi vizita ba Sentru Termoelétrika Maputo nian, ita ho delegasaun kontinua reprezenta nafatin Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, halo vizita ba Sentru Análize Estratéjika, CPLP nian, sentru ida ne'ebé ke estabelesidu iha 1996 mai to'o agora, ho ninia importánsia ka relevánsia maka'as tebetebes ba dezenvolvimentu setór análize no peskiza kona-ba asuntus relativamente ba defeza, ba seguransa, asuntus de kooperasaun entre Estadus membrus CPLP nian. I husi aprezentasaun señór Koronel Armindo Miranda Sá, ita deskobre katak importánsia tebetebes i sira mós louva Timor-Leste nia partisipasaun iha organizasaun ida-ne'e. Ne'ebé ke importante tebetebes iha sira-nia oráriu, kalendarizasaun, estruturasaun, operasionalizasaun di'ak tebetebes ba atu bele fó hanoin, fó konseitus, liuliu kona-ba asuntus estratéjikus. Ho ida-ne'e maka ita Timor mós partisipa ativamente i ita mós iha kontribuisaun kuota por ano no valor de 6000 dólares. Ha'u hanoin ita atu kumpre ida-ne'e, nu'udar mós Estadus membrus sira seluk kumpre hotu. Ho izensaun ba Mosambike tanba Mosambike hanesan Estadu resipiente ne'ebé ke fó fasilidades, fó kondisoens, infraestrutura, apoiu ba pesoais de traballu, kuadrus téknikus sira ne'ebé ke operasionaliza Sentru Análize Estratéjiku ne'e. Entaun, sira-nia partisipasaun maka ajuda sira-ne'e, enkuantu Estadus membrus sira fó, kada Estadu membru ho nia kontribuisaun de 6000 dólares por ano. Ha'u hanoin importante tebes i ita-nia Ministériu Defeza, neste kazu, ita-nia Ministru Defeza mós iha koñesimentu sobre ida-ne'e, ita-nia pesoais, elementus militares sira mós hatene kona-ba kooperasaun ida-ne'e, ita sei ko'alia hamutuk para bele mós iha kooperasaun di'ak liu tanba Timor mós bele to'o ninia lideransa rotativa, ne'ebé ke sei to'o mai Timor nia vez, entaun ita timoroan mós preparadu atu lidera organizasaun ida-ne'e, Sentru Análize Estratéjika iha Maputo.